Шыржы президенте Владимир Путин игибінде вынекеме шулда халықын пұрнышне пұр ені лайық қадастырлевбе уқасы ими жынача. Халық ұшынде візем шу игінде хужу земет басарыл жеш. Унда балартны тілевзем пұрнышлана ши, халықын пұрнышы лайықлана ди. Көмберге хужува пұрныша кірді себе шілген ұшқынлары вінде калашырыш. Экономика патшалық еші вірендюбе наука, сывлық сықлаве, коммуналық ұжалықпа шүрттер ұйдыве. Уқасым шин бұрны жинчи, шыржы вадаланы венчи, мен бұртыдыма бұрзади веші. Хұшузынчи тілевзіне шырны беданақ візіне бұрнышламалы ішіл ереге балартсақ варна. Республика рашак тілевбек жал 7 миллиард тенге ұтлабық сақуна, 80%-не еші кертне. Светлана Енилина уйрымақ сывлық сықлавенчи майзембет улыни узгурманны жын пажырханад. Калыпыр шул жүрев авариезен елекнезен бұрнышне жылма шыралы 7 миллион бұқсақуна. Шерхерих миллионе федерации хыснынчен гилет. Алла Самойлова министр больницы земвали хаклы ише оборудование туянны май, эш тыдын задыны не пельдерча. Аукцион эртерме, оборудование кюрзе гельме самай выход кирля. Учитель зэнь, ача заден чешлеген зэнь, эш укшине республик ракеске вғыт раюстерме май кильча. Анчах кыжал, он акашни уехра пербек тюлемен рень, онлан манлык сиксе духна. Шалывын ытларах пайне, шулдалык пышламышын чехюстерне, халя чагарма дивне. Кунбекки урых пулмала мар, шул ер картыне ұлжыну земкертмелі деріш. Светлана Енилина министр, республика тубышне үстермеліне галары, шакнавали майсем бур. Патшалық пұрлық не тарабаны жын ұқшаден кетада налуксыне шириприх пұштармалла. Вырынды хайтыдымлық налукезіне тебір хутпықса духмалла. Вижі жылда республика рашин әмірін тұршы ике жыл үсіне, кужавдері лайық кыдарду. Вижі ачалы жемье зем вара ширым процент нумайланна. Анчах аварисен жетада усалжы шабула велеген зем шавжавақ ешліға. Республика галарым вали Надежда Яковлева, Александр Петров.